Góðan daginn, í dag verður farið yfir Benko Gambit. Ákveðið afbrigði hérna það sem hvítur leikur B6 sem er alls ekkert svo vitlu svari eftir. Hvítur býst til að fórna piðinu til baka bara strax og svartur er náttúrulega með pið hérna á Arsel sem er svolítið fyrir biskupnum og hrópnum. Og þá er það tempo í að ná í BSS-biði. En það er svona daldi, þegar maður teflir Benko með svart, það er svona daldi eins og eiga góðan sundarspíl og það er svona prófar það við. Alltaf gaman, rúntum í Benkonum. En það fer tölver vinna að læra öll þessi afbrið, en þess að ég ætla að skoða hérna rotningdrifu BSX sem er gömulína. Nú flestir í dag eru að leika ESX, það er blitt svona eitthvað megin. Svartur nær svo í BSX beðið tilbaka. Það er mikil teóri í þessu, ég ætla nú að geta að fara djúkt yfir þetta, bara svona sína sirka. Hvernig það teflist og þetta verður svona dálítið döl, sko. Ég veit ekki hvort að hvítu kanda vel, þá er kannski ekki mikla sigurleikur á svart. En svartur á að standa sem dágætlega, sko. En það verður ekki farið þetta núna. Ég ætla að fara yfir gömlu línuna. Þetta er með drottning og B6. Og E4. Og hérna er þetta er svona staða sem kemur nöld alltaf upp í þessu. Nú byrku beina tveir. Önnur leið er A4. Þetta er hvítur verið að spá ég að leika A5 síðar og svo tekur hvítur auðvitað B5 reytin af einhverjum kalli og svörtum, til dæmis biskup setna. Eitthvað er að rúðanar að stríða mér, ja. En ég myndi mæla með að leika biskup G4, ekki vera að leika hvítum að leika H3, komum við fyrir það. Og það gæti til allt svona einhvern megin. Það getur hægt að tefla þetta ýmsa vegur svo sem ég skoðaði líktari T7 og hrókering. Það var ég hérna með einhverju línu sem endar í jafnri stöðu síns mér. Já, þetta er sniður. Það er það dref með pið á F5 og sjáum að T5 pið er svolítið veikt. Rúkar A10 átt að koma. Og já, hóttu jafnri E4-um en ég skoða hann líka eitthvað hrókdrefur E5. Það fylgur ég sér svona skipta með svort, þetta er nú svona tematíst í Benkonum, stendur fórna með skipta mun og sterkar svart þetta biskup og spil, þetta er ágætt bætur. Já, ég myndi halda að þessi leið hjá hvítum með A5 væri freka meinlur. Það er líka að drepa á F3 og tefla þetta eitthvað með svona, bara stefna á að leika hugsanlega C4 og svo okkur B8 og B2B er náttúrulega hann er svolítið erfitt með að fara út með biskupinn og svo stundum eitthvað svona taktík að fara með riddarinn hérna á D3. Svartur er alveg líflegt spil hérna, sko. Þannig að bæði hrókering og biskuptur F3 virðist vera alveg fullnægjandi fyrir svartan. Þannig að það er kannski aðeins betra að bíða með leika A4 og leika biskup E2. Hrókering. Það getur vel verið að biskup G4 komi líka til greina en ég ætla að mæla mér hrókeringu.
Ástæðan fyrir því er að til að H3 sé bara frekar slakuleikur hérna hjá hvítum. Það vil reyna að koma í veg fyrir biskup G4 en þá A5 er áveruleikur og það hentar ágætlega hérna að leika A5 og fórum biskupinn á A6. Þannig að það er alltaf að það er aðeins varlega að leika leikjum eins og A5 í Benko því að maður veikir aðeins B5 reytin. En í þessu tilviki virkar það bara mjög vel sko. Að leika A5. Já. Þannig að riddari D2 er aðalínan. Hvítur er náttúrulega með augastað á G4 reitnum. Farum við riddari þangað. Nú riddari D7 virkar eðlert. Og þá eru tveir leikir á hvítum A4 eða hrókering. Nú A4 er alveg eðlert framhald. Riddari einar 8 ætla ég að mæla með. Við opnum hérna fyrir biskupinn og síðan erum við líka með hugmyndir eins og F5 hérna, ég kem betur að því eftir rókering rókur B8 hér dronning D8 við fyrir oft með dronningun og D8 í þessum stöðum við erum sagt að halda möguleikar um að geta leikir ítari C7 opnum og verðum ítari á B5 ef hann leikur A5. Nú ef hvítur leikur biskup G5 þá leikur ítari E5 og erum við alveg ágætt stöðu. Við sjáum að B2P er svolítið veikt þannig að biskup G5 virkar ekki að testa í þessari línu. Nú A5, já það var það er svona það tók aldrei tíma að greina þessa stöðu en ég þekki þessa stöðu týpur náttúrulega nokkuð vel. Ég teldi margar skákir í gamla daga við Bergstein Ólaf Einarsson sem er háttsettur bankamaður í dag. Og þetta hverfist náttúrulega daldi hennan B6-rit og svartur er með hennan B5-riti fyrir hinnrittara. Það er fyrstu sýn virðist nú BSS-reitur að vera hættulegur en við skulum kíkja aðeins að þetta. Það eru margir leikir hér, ég ætla að byrja bara á fyrir leiku beinastu við, fara með reitur á BSX, drepið. Og þetta er með AP-inu, þá kemur bara reitur D4 og við sjáum við planið. Bisku D7 og bisku B5 og svo náum við BSSP. Þannig að reitur eru BSX. Þá er F5 aðeins og leikur. Og þetta er ekki svona maður geta ekki verið litur í sér ef maður er að tefla þessa stöðu, maður verða að vera svolítið kræfir. Annars svartu má ekki verið opassífur. Drepið. Biskup drepur F5. Riddarinn er vissulega flottur hérna á BSS en hvað er hann í rauninni að gera samt? Sko, það er spurningin. Nú ef svart hvítur leikur hókur A2 og valdar B2P þá finnst mér A5 vera skemmtileg hugmynd. Sér sjáum við örvunum. Dronning K4, E4, Riddari D4. Og skákforritin samþykja þessi plön. Biskup C4, þetta er eitthvað sem skoða, svona eitthvað sem er svona mannlegur leikur. Á dronning E8 er þetta aldrei mentaplan hjá svörstum sko. Náttúrulega völdum hérna völdum B5 við getum með drottning á B5 líka ef við getum bara B5 og svo er hugmyndin leika G5 og dronning G6 oft og þá vinna svörstum kallarnir ágætlega saman sko skoða þetta nánar heim frá okkur 1-1 H6 undirbúið G5 og ég sko það er svona eitthvað svona kæfjandi framöld með G4 til dæmis þetta virðist vera allt í lagi á svartan
hvítur fyrir peð hérna en hann á ekki svo auðvelt með að leika A-peðinu áleiðis út að riddarinn hangir á B6 og þetta er alltaf opið fyrir hvíta kónginn. G5 er allir svo leikur. B4 og getur riddar F3 skákfarað að vera hótun og já, riddar C2 líka svolítið næsti leikur eða leik. Það er svona sína kannið ekki telst. Skák og F3. Drefum og G4. Það er taktíska deildin. Og svona hlutlegt þá var þessi staða nú líklega nokkuð jöfn. En ég myndi að meta möguleika svarts ágæta hérna. Skipta mig yfir en hvítur með 2P. Þetta eru 34 leikir þannig að þetta er ólíklegt að þetta hægt að koma. Bara sína styrka. Þannig getur telst. Þannig að dróninga E8 er svona, held ég þessi staðið ekki komið báður, þannig að þetta er svona ný hugmynd með H6 G5 dróning. Getur farið eitthvað, skoða það líka H3, svona prophylaxisleikur, tekur G4 reytin. Þá myndi ég mæla með G5 og þá erum við sérst að bjóða hvítum hérna að drepa. Við hótum reyndar eftir úr kák, verðum að virka birkupa. Og þessi staða virðist vera ansi hættuleg fyrir svartan. Svartu þá náttúrulega alltaf að passa sig á einhverju hérna, jafnvel hrókur F3-mur, hóta drepa á H3. Og það er bara mjög veikupunktur hérna á G2-mur og það er svo mörg flöðin, dróning H5, dróning drepa H3 skák. Það er standöld spjót á hvítum, hann heyrðir þetta peð, þannig að spynni með G4, verið það síðan peð. Skoðaði þetta eitthvað að byrku drepa B2, F4 og H5 og já, og þetta er bara svona tvísinn staða, skrifa ég. Bara svona sýnir hvernig getur telst. En hvítur á aðra leiki, en það er ekki að fara strax á BSS, þannig getur leikið H3. Og hér er ég með línu með E6. Við erum hrókin á E8. H5, byrkum F5 og hérna fórnum við skiptamun. Þetta er svona dæmigerð bengulína það sem maður fórnar skiptamun en fær líflegt spil, kóngur F8 hugsanlega eða kóngur G7 líka ágætislegur. Hóttum skák og D4 og hvítur kóngurinn aðeins. Já, hvítur á hróku B1 líka, þá fyrir við hittan á D4. B3, nú hér er F5 ágætt sögmynd, reyna að grafa undan þessum peðakeði á hvítum. Það er eflust að drömmir hrók, en ég svolítið finna að getur upp F5. Þá er svartum með huga með leika F4 og þetta er E5. Byrkum F4, þetta er E5. Það sýna hugmyndina að drepur hérna á C5. Þetta er G6. Hótar á F4. Svo kom B5. Og þá náum við D5. Og hér er planið hjá svörtum að leika E5 og svo rúlar þetta allt áfram og svartur kallarnir vinna ágætlega saman. ESS var meira sem möguleiki hérna. Og reyndar E5 og svartur með virkt spil. Og byrku G5 er annar möguleiki. Virkar þetta rökrétt að pressa á E7.
Riddarinn á G4 getur ekki drepað á DSS að þau völdum með riddara. Þannig að F5 er drepur, hrókudrepur, H4 valda biskupinn, H6. Riddarinn fyrir á D4 er oft þessi sömu leikir. Riddarinn til BSS, biskup F5. Það má alveg drepa með hrók, en riddarinn til F5 er mest spennandi fyrst mér. Drottning E2, vald, rauð E3 og hótar A6. Drottning E8 er athyglisverður leikur. Þetta er aldrei eins og áðan, þá er alltaf eftir F5 eru oft með huga með drottning E8 og G5. Verið segið hér. Og það er ekki svo auðvelt fyrir hvítan að hýta þessu apið upp í borð af því að hangir hérna á B6. Nú hrókur A3 er virka rökréttur leikur á mig að hafa hrókin á þriðjaritaröðinu í vörn og hrók. Kongur H8 og hér erum alls konar hugmyndir eins og dráðan G6, biskup E5, hrókur G8, hugsanlega hrókur BF8. Kákum át svo, neða ég segi svona, en það er allavega daldið sprókn í gangi sko. Þannig að þetta er aðtrykksvært. Næst skulum við kíkja á hrókklingu í stað A4. Hrókkling, þá ætla ég einfallega að mæla með að fara tilbaka með drottningunum D8. Og þá er hugsanlega hugmyndin að svara riddari C4 með riddari B6. Það er svartur hvítileikur riddari A5 og ætla reyna að blanta sér á C6. Þá eigum við hérna taktík, drepum D5, hótum á A5. Og djöndum drepum hérna C3 og þetta gengur upp. Og hvíti getur fara á E3 með riddaran en þetta er ekki rökrétt staðsetning. Biskupin á síðanum blokkaður og við getum fara að hugsanlega drang C7, C4 eitthvað svona plan. Það er meiri sér ekkert að því bara að leggja honum tilbaka og spyrja hvítan hvað ætlar að gera. Og bjóða upp á þráleik fyrir þá sem vilja en það er kannski ekki sérstaklega að mæla með því. En allavega hann aðdrón, T8, fang sér 2, A5 ætlaði að mæla með. Við stundum þá alltaf illa við að leika A5 í benku út af veikleikanum á B5 en það verið gangu upp hér. A4-ir. Það er riddar 1-8 og riddarinn er með augasta á C7 reitnum. Og þannig að biskup A6. Ef hann er eitthvað riddari BF5 þá er riddari C7 er líklega í uppstaða, svo biskup A6 að koma. Riddari C4, drepið, riddari C7, B3. Biskup A6 kemur til greina. Það getur þetta eitthvað með svona en hugsanlega á svartur E5 næst hérna, ég er ekki alveg búin að kíkja nógu vel á þetta en það er bara svona sem er dettur í hug. En ég ætla að mæla með það sem aðalínu að leika E5, sem er aðeins og leikur. Töflum þetta daldið í anda kóngsindurska varnar. Hvítur getur drepa E6. Þá er þetta drepa með riddara og töflaða svona með hugmyndinni biskup D7 til biskup C6, strón K4 og B8. Hvítur höfum við sérlega D5 reytin. Þannig að þetta jafnar svo nokkurn veginn út. Ég ætla að mæla samt með biskutri breyja 6. Biskup B2, hrókur B8. Já, þetta er nú svona easy equalizer. Jafnum tablum með drónum K4 og G4. Og þetta er líklega bara jafntefli líkli úrslit. Ökkum. Og hvítur getur auðvitað telt F3 og búið til svona piðakeðu og þetta verður eins og kóngsendingskvörn.
Gæti það svona ritararnir fara á sína riti, B5, B4 og H5. Og hér sjáum við plönin, það er sem sagt G5. Og við líst nokkuð vel á að fara með rókina F6 og G6, styðja við þetta batterí hérna. Drottninginu þetta virk og við völdum hérna TSSP. Ég er ekki alveg að hvítu sé minn eitt sérstætt í gangi á drottninguveng. Það er allt lok, lok og læst þar sko, þannig að mér sést að vera svona one way ticket, það er svona þægilegt að tefla svart, getur pressað að það sem verið mikið til taphættu um fyrstu sín. En já, ég held að dronk B6 sé alveg vel teflanlegu variantur og þetta voru mín hernaðarleyndarmál í þessi variant. Takk fyrir.